Kheroni Southern Range keparlo Mokro Forest Camp achokomar atum pen pherangke amei kangni. Chokihola thana pen Phangkodong alamthe hur kechodut aputhak cheroktok amei kedeng. Bithung Rengthama Constituency BJP Kisan Morcha atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpur alo kepajirdam. Kardom, pini adap abirta angton pen arju-ik tha. Lakha 19 Amreng Constituency arlo Mokro Forest Camp along kedo achokomar atum kesung aputhak Mokro Beat Officer Bidya Sing Hanse lapen ari sangho atum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan birta hongjai pen kapachini. Mokro lake Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along kedo a beat office mate forest camp lo. Labangso camp along keduk kesung alam lake akimi kalilo. Lapen non het jong Phre niphai 12 arni setame ke-ongdung Khasi panar atum bang 100 sose atum vangpaksi dak Mokro a forester atum aphan kether kehap lapen apran ke-endetji aphan anta kether tekang pusi nangpachinidun. Lapen hadak camp along kachethorbom a solar anta chonghupipondet puta nangpachinidun. Nelitum laso akesung ateng pulote kedo ta e-ok chikomromlo. Kedo thak ta ihi le dam ta latum, ihi le dam ta latum, latum abangke arni sita nopak chevan a, anuttin nopak. Jo lapuson nelitum aphan nangketek pu arnam mesen si nelitum aphan nangtek tedel silo. Nelitum la council CEM, EM atum alangtum ladak ta nangkelangdun nangji anjom si dolo. Latum ta ingsamri lasi koson ma alangtum nangkelangdun nangji anjom si alangtum dolo ladak nelitum habit angbong pu alangtum nangmatha chet nangji apotlo. La EM sitame, CEM sitame alangtum Tuliram Ronghang sir sitame alangli. Lapu na sitame alangli nanglangdun nangji apotlo. Kenangsot abangke la outpost nangpo. Outpost. Outpost nangpo pen ako ladak nelitum kedo thak kadokave ta kesung chiniloklo. Lasi la meland abang sitame nelitum ajo abang ta nelitum akangting saidelo. Laso abang lasi nelitum aphan prapjin asonte meparji pulo. Lapen hadak duty kedam kevang-iji aphan hem konglong nangpivek nangji lapen prapjin pen melang lapen border outpost dak Mokro along nangpipivek nangji atheke kaike amat setame nelitum aphan kedo kedam nangpasiksakpik pusi forest abitung atum pen nangpachinidun. Ke non amat ke jat ta avelang, kedo kedam nelitum duty dam pusitame hem konglong sita ave, lapen nelitum kedo kethak dak siksak-o, lang pen chenglok, me pen chenglok, nelitum dak duty dam pusitame nelitum hem konglong ta ave, lapen kejun alang ta ave, me ta ave nelitum aphan ta, solar charger nangpirke, nelitum anerlo chethorpo, ajo ke light ta ave, an kechui aphan anta, me ave, lang chosok omning, ha, thelo lang dak pen ho, aling an suna lang. Hala dak anta la Khasia chomang atum nang alone nelitum aphan nangka-oinai je. Lang kejun alang along anta dovai nangjokpilang. Neli son kachiningri kangtung abangke, ke hai Doctor Tuliram Ronghang CEM sir aphan neli chiningri kangtung abangke. Un-an prapjin pen la border ahoi along nelitum dak Mokro camp along kesung alam ba abangke un-an prapjin pen outpost nangbohai daprang asonte nelitum kedo kethak lapen kedo kedam ning chethepar pu anparke non bortoman dak dobom ke nelitum ok chikomrom si do. Live নিউজৰ যোগেদি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ CEM sir আৰু অসমৰ যিহেতু মুখ্যমন্ত্ৰী, তেখেতক মই আমাৰ প্ৰব্লেম যিটো ফেচ হৈ আছে, এইটো মই আজি অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ। কাৰণ আমি ইয়াতে আছোঁ যে পানীৰ সুবিধা আমাৰ নাই ইয়াতে, আৰু মাজে সময়ে আমি যেতিয়া পেট্ৰলিঙত যাওঁ, তেতিয়া আমি খাচিয়াক মানে তেওঁলোকক ৰাস্তাত লগ পাওঁ আৰু তেতিয়া তেওঁলোকক অকল আমি মাজে সময়ে হেৰি কৰি আপোনালোকে কিবা কিবি মানে সোধ পোছ কৰিবলৈ বিচাৰোঁ, তেতিয়া তেওঁলোকে মানে একো ৰিপ্লাই নিদিয়া হৈ যায় আৰু প্ৰব্লেম কিবা হেৰি হৈ যায় আৰু কাজিয়াৰ কিবা কনভেন হৈ যায় আৰু। সেই গতিকে আমি এইবিলাকত যদি আমি কৰিবলৈ যাওঁ, তেতিয়া, হয়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ বহুত অসুবিধা হয় আৰু। সেই গতিকে আমি চৰকাৰক আপোনালোকৰ লাইভৰ জৰিয়তে এটাই মানে হেৰি অৱগত কৰিব বিচাৰোঁ যে অতি শীঘ্ৰে আমাৰ যিটো হেৰি আছে, বাউণ্ডেৰী আছে, ৱাল আছে, অতি শীঘ্ৰে মানে এইটো ব্যৱস্থা কৰি দিয়ক। Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola thana adunghet kedo weekly market along Chokihola police station keparlo an arat atum aphan phaponsi Phangkodong mate child lifter aputhak cheroktok amei kangni. Chokihola thana meiphu Ellison Timung pen mei japonsi Nilip arlo arongtin VDP lapen GB, SGB kedo-an lapen arleng kesar kedo-an atum aphan phaponsi cheroktok amei mate awareness kedengpon. Chokihola OC pen kepachinipon ke phangkodong ajok hur chodutsi dolo. Bonta phangkodong kali lahai ke, lasi kadokave ta matha pamesi kemeji. Athe tovar mesen pen apot prekjek amonit ta vangji. Heloving pen mane ajirpo ta vangji. Ajo phirlo ta vangthek. Mo ke lahai aphan mane abangke phangkodon tingkok ra apran endet pulote kesung dokokji. Kedamtang apor Kangthilangso along ason kesung dokok na pu haihui alam pensi OC pen pachinipon. Karbi Anglong জিলাৰ আৰক্ষী অধীক্ষক মহোদয়ৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে যোৱাকালি মেছেজ পাইছোঁ যে সোপাধৰাৰ ওলোৱাৰ সন্দৰ্ভত সজাগতা, এই সন্দৰ্ভত আমি আজি গাঁৱৰ চকীহোলা থানাৰ এলেকাৰ সকলো গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া, VDPৰ member, president, secretary, আপোনালোকৰ নিলিপ press club, media আৰু নিলিপ ছাত্ৰ সন্থাৰ সহযোগত এখন সোপাধৰাৰ সন্দৰ্ভত এখন সজাগতা, এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম পতা হ'ল। আৰু এই এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰামত আমি বুজাই দিয়া, মই বুজাই দিছোঁ যে সোপাধৰা বুলি কোনো বস্তু নাই, এইটো এটা ফল্ছ ৰিউমাৰাইজ উলিয়াই আছে। আৰু ৰাইজক সকলোকে কৈছোঁ যে কোনো মানুহ সন্দেহত যদি ক'ৰবাত পোৱা যায়, ৰাস্তাতেই হওক, কোনোবা জংঘলতেই হওক, তেওঁলোকক কোনো মাৰধৰ কৰিব নালাগে, আইনখন হাতত তুলি ল'ব নালাগে। লগে লগে আমাক আৰক্ষী বিভাগত চকীহোলা থানাত খবৰ দিয়ক, আমি যিমান পাৰোঁ ৰেস্কিউ কৰি থানালৈ আনিম, পিছত সোধ-পোছ কৰি যথাবিহিত ব্যৱস্থা ল'ম যদি প্ৰকৃততে তেনেকুৱা হয়। আৰু মাৰধৰ কেতিয়াও কৰিব নালাগে। যদি মাৰধৰ কৰে, তেতিয়াহ'লে আমি আইনমতে ব্যৱস্থা ল'ম, হয়নে নহয়? গতিকে এইখিনি আমি গোটেই মানুহখিনিক আজি চকীহোলা থানাৰ আপোনাৰ সহযোগত VDP, president, secretary, গাঁওবুঢ়া, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া, local public, press club, Nilip ছাত্ৰ সন্থাৰ সহযোগত এই সজাগতা দিৱসটো পতা হৈছে। Lasi cheroktok amei along kethanpon abangke jongsi nanglitum kopine prekjek tin meme ason dokok pulote thana do, law and order do, lasi majok sita kesung jokplotji le matha pame pen le donang pusi OC pen pachinipon. Lapen OC pen kethanpon kedamtang ningkan isi dolo neli dak kedo ke. Chokihola thana arlo ajat a criminal, ajat a crime ta ave. Aphrang pen ta arjulongle, non ta kedamtang ason mesen ingsamjin te mesenji pusi OC pen pachinipon. Lasi pini Nilip along sitame, Nilip angkang along, Chokihola Hirit angkang along sitame, PS angkang along sitame, ahokpet phangdong keklang puke nelitum pini arni ke nelitum angthek thek longlelang lapen longlelang. Oi, mame kechonghu do tahai. Mame, ko mame Hirit asarpimar pen asarmar aning chedok nane lason hobitha ke-en tahai. Ko mame abang mame ariso ni lapen mame animso aning chedok kachetong do tahai. Halabangso kachepejokji aphan phangdong amen irlok tahai. Bonta ahokpet phangdong puke nelitum pini arni ke Chokihola PS under along ke a VDP committee tin pen sitame phangdong kevang puke nelitum longle lapen rong asar pen sitame nelitum labangso alamthe kelong amde. Lason ura batori si nelitum ke labangso aputhak abangke arjulong chot. Lasi rat manghuhedetji aphansi pini nelitum labangso hojagota a program abangke Sangtilangso ahithi along nelitum kebipon adim abangke lahenlo. Chokihola pen Sonjit Kro, Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Bithung Rengthama constituency arlo kedo BJP Kisan Morcha atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpor alo kepajirdam aputhak kedamtang Phre niphai 16 arni Bithung Rengthama constituency arlo Menmiji ahavar along Kisan Morcha atum pen pherangke athengno kevang. Bithung Rengthama MAC constituency arlo kedo BJP Kisan Morcha amaiphu Dorsing Teron, chunbang Dhoniram Teron, dunmaiphu Ropon Sing Teron atum pen kedamtang Phre niphai 16 arni pherangke amei kangnipon along kepachinipon ke, nelitum Bithung Rengthama MAC constituency arlo kedo Kisan Morcha atum pen isi kachiningri alo mate pinpur alo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pi pajirdamlo. Lasi nelitum Kisan Morcha hoi pen pinpur alo along kejongpon ke jasemet sai kachotiki arat atum aphan eson pen eson kangthurpon thekji aphan isi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum pen pinpur alo pajirdamlo. arpu CM sir alongsi cherapdunbomlo, lapen CM sir si arpu ta nangpeklo, lasi nelitum la BJP along Kisan pu, Kisan Morcha, mane dak BJP along thedung organization lata, Kisan pulote ladak dhormo alam vangve, lapen ke dak akesar riso alam vangve, lapen dak pinso arloso alam vangve, dak pune pudamlote Karbi Anglong along abang, ba ilitum adim abang ke 80% ke dak ke chotiki chong, chotiki arat pule pu dak seta chok. Laso ban nelitum dak Bithung Kisan Morcha committee ahin pen nelitum kemathapon lap ke lahelo, memorandum lahelo, CM sir akehai Doctor Tuliram Ronghang aphansi laso memorandum abang pajirponlo. Lasi nelitum kematha abang ke sir alongsi cherapdunbomlo, kevangji lang arni anta nelitum sir Doctor Tuliram Ronghang alongsi cherapdunbomji lang seta. La non nelitum akematha laso aputhak abang nelitum a CM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum pinpur alo abang ke nangpidamlo, lapen nelitum akematha aputhak alam abang alangli ta nangdeng-unlo. Bithung Rengthama constituency arlo kedo BJP Kisan Morcha atum pen akemangpon aputhak pinpur alo along kopi asonsi kejongpon non nelitum arjupon sinang. Kelak lo la kheti ok pu abang la bivo phak kapangreng akheti la abang. Lasi nelitum la aroi ahormu abangsi kehangdam. Vo aroi. Vo abang ke jon suri si pangreng mechit avo aroi hum kep bak. Lapen abang ke phak abang jon phokep pangreng mechit. Laso aroi hum kep bak. Lapen bi abang ke jon pharo isi an pangreng mechit aroi. Lata hum kep bak. Lapen tractor hum kep bak. Lapen abang ke isi abang ke lang ok kapangreng fishery. Lata kep bak. Lason lasi non kecheng ako, lasi la-an abang CM sir abang nelitum aphan akerap mate nangpiponji pusi nelitum ningthe lapen nangpiponvekji respond. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai 16 arni Upper Dillaji Sirvomu pathu aklam along kechengsi aphong Dhansiri Constituency Area Wise Knockout Football Championship kepathu kepangchengpon. KSA Upper Dillaji Branch Committee atum pen chepatirpiponsi kedamtang Phre niphai 16 arni Upper Dillaji Sirvomu pathu aklam along kechengsi aphong Dhansiri Constituency Area Wise Knockout Football Championship kepathu kepangchengpon. Karbi Anglong arlo 26 a constituency angbong pen kepaphidun-nei ke Dhansiri constituency ta elonglo. Labangso ahavar along kedo ove kimi atum aphan kepathu ahin pen chenglok lo kecharli ahin anatthu ta kangthurponji aphan pu mathaponsi bangso kepathu pangchengponlo. Lapen labangso kepathupon along Dhansiri constituency arlo pen kadokave teran 16 atum chetongpon pusi KSA Upper Dillaji Branch Committee ameipu Raj Ronghang pen nangpachinidun. Suri along abangke itum kepaphit hu soni theklong. Khela pen chenglok. Sonsuri sitame ladak Sonsuri homosti along abangke itum paphit hu si theklong. Athe kaprek kaprek homosti along pute khela pen thula pen chenglok leader pusitame ke-ongdung si ke-ong, khela atum thek si ong sitame Dhansiri havar along abangke lapuson lo non ahomosti abangke okol Karbi pu kalilo. Dhansiri ahomosti along abangke Karbi pen chenglok Dimasa kadokave sitame leader abang avedet. Leader ave ajoine si khela dula pen chenglok kachingthur nangji along tame karjap dunpon avedet pusi ilitum KSA pen labangso akesung theklong pusi ilitum KSA pen non aduhu abangke patirpiponlo, kechengsi abangke ilitum football. KSA Upper Dillaji Branch Committee Dhin Chunbang Rajesh Timung pen nangkepachinidun ateng ke Upper Dillaji ahavar ke kepaphi hup ahavar pinaklo. Laso pen ajok lo kecharlidun ahin anatthu lapen kepathu ahin setame kepaphrangdunji aphansi bangso asai dengponlo. Lapen non kevangji Phaikuni achiklo niphai 3 pen Dhansiri ahavar ingdeng kep lo kecharli amumar atum aphan Upper Dillaji LP School along Science lapen Maths a-subject free coaching kipiponji aphan chesikponlo pusi ningjepon. Abangke nelitum la-an sose nelitum dak Dhansiri along ove kimi atum, non ove kimi atum, kethurmi ove atum, ke khela aning kehang pikpik atum do. Halaso kethek damlongsi nelitum bangso football abang sa Upper Dillaji Branch Committee pen pabiponlo. Laso pabipondet nelitum komatsi player kemesen kemesen nelitum isi a-team abangke nelitum select ponsi nelitum isi practice pon sitame nelitum ke Karbi Lo Charli Asong mate KSA pen ladak a-branch pen nelitum isi a-team biponpo. Ladet pen non nelitum kevangji la football abang final det pulotangte nelitum non kevangji abangke free coaching sitame Upper Dillaji KSA Branch Committee pen dak Upper Dillaji LP School alongsi nelitum 3rd November pen abangke pangchengponpo. Bangso amei along Dillaji ahavar rat asai klembang Longki Timung, chetongdunsi bangso kepathu along asarbura aphan kachikimo amen pen kehai atum aphan tangka 3000 lapen adunthu kehai atum aphan tangka 2000 pi pajir ponji pusi lamchak chipi. Kechengsi angdeng kepathu pon along Upper Dillaji Sirvomu FC lapen Manja Saihem atum pensi pathu ponlo. Upper Dillaji Sirvomu FC atum kethek munak ajok goal pho lapen Manja Saihem FC atum goal pumni pensi Upper Dillaji Sirvomu FC atum chepahai ponlo. Non kechengsi lo, kechengsi lapen laso adim along mate nelitum kematha pon ke ansose mate kepachingthur pon aphan mate non ove kimi atum aphan kakhela dula pachihungji aphan laso aphansi nelitum laso football mate laso a-tournament kebi pon. Lapen ahok alam abangke nelitum laso ahavar abangke a-development abangke chethan joklo lo. Nelitum ahavar abangke kedukdet puson lo, amane area tame backward ulang lasi non laso adim along nelitum kebi pon abangke laso ipavang non iphrang kevangji aphan lapen ansi pachingthurji aphansi nelitum non laso pini laso football ajai mek nelitum li kedeng. News report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.